E tama mā e, haere atu rā. Pōpō noa ana te kokou e tāwai ana. I muri tata tonu mai i te ipu whatupōro o te ao, ka kī atu a Kieran Reid i te kōrero nei ki tana tīma, E tama mā e, haere atu rā, pōpō noa ana te kokou e tāwai ana. Kahore i hipa, kua tika. E tama, ki te whakaaro tāua ki ngā ture reo Māori, he o, he āraini te āporo nei. He ā matua, he ture nō te pūmahara hāpai reo, he kura te mokopuna. Kāore i hipa, kua tika. Te taikākā o te rākau. Kei te tuakana, kua roa nei koe e tū mārohirohi ana hei māngai mō te whānau nei. Nā konā i tirohia ai e ngā mokopuna nei te mana o te reo Māori. Mokore anō kia rere a mihi ki a koe e te taikākā o te rākau. Noki. Nōku ai i Tāmaki, ka rangona e au te mana motuhake me te āhika noki o Ngāti Whātua e kāmuramura tonu ana. Anake. Kia tīmata koe ki te ako i te reo Māori, whāia te whakaaro Māori o te rerenga, kaua te kupu anake. Mā reira e riro ai i a koe te kiko o ngā rerenga kōrero e kīia ai e ngā kaikōrero.